Ako si Regine. Ang asawa mo. Ha? Janay ka? Si Gina ang asawa ko. Hindi ikaw. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. 106.9 ASFM. Mga kabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan ang Nagligad. Ronald? Ano lang ka? Kamusta ng pamatsak mo? Okay lang. Nga, O wala ka ba sa may nadumduman? Wala. Anong buot mo sing ganun? Wala ako sa may nadumduman. Kakwan. Wala, Ronald. Wala. Ay, Jenna. Tay. Ay, wala ka bala nahadlok sa mahimo nga matabo? Wala. Anong kahadlokan ko, tay? Anak, si Ronald. Hindi na natin na napag-istoryahan. Please. Palangga ko si Ronald, tay. Palangga ko siya. Anak. Da naglibog ang ulo ko kadali sa ginhambal ni Gina sa ako na. Ano ba lang siling niya sa ako nga wala gid ako may nadamdaman? Ano? Ay. Okay. Ano naman? Kasakit sa ulo ko. Okay. Tabang! Kasakit sa ulo ko! Tabang! Ronald, kamusta ka na? Okay na ako. But, gulpi lang naglingan ng ulo ko kang nagsakit na dumabuka. Jenna, may balatian bala ako? Ha? Kuwan? Sugiri ako. Hindi bala silang mo na-aksidente ako. Na-aksidente ako kag na... Basta, sugiri ako. Kaya daw kalaing gid siyang pamatsyag ko. Ha? Maluwi ka sa kon, Gina. May masakit bala ako? Ha, Gina? Anong plano mo, Ging? Ambot. Nabudayan ako, Gin. Ha?
Nabudayan ko. Oo, Ging. Kung nabala ni Ronald nga. Ging. Ano kita na matutuod niya na tabo? Paano balay na nagkadto sa imong lalaki ngayon na? Ha, Ging? Kwan. Nakita ko siya nga nagahigda. Oo, wala na sa pangalibutan. Wasak ang motorya. Diningagaw ko siya dala sa ospital. Pag ayaw niya, wala sa siyang nadumduman. Ging, naluyag ako kay Ronald. Natunganan ko siya kapalanggaon. Nagbisa na ako sini, ginbato niya ako. Ang hindi ko lang mapaabot. Kag hindi ako nang ready. Hindi ako mangin ready sining matabukon. Ako manumdaman niya ang iyan naglilikon. Ging, buligi ako. Buligan ko ikaw sa ano, Ging? Nga matago na ito ng tanan niya ini. Buligi ako, Ging. Gina. Tay. Ronald. Mano ka makaon? Hindi, tay. Pwede bala kita makaistorya nga doa? Sure. Ano nga ito na istoryahan, ha? Parte sa akon, tay. Madugay na bala kami. Nagpuyo-puyo ni Gina. Oo. Ginbatot mo siya, bisan na mo siya sina. Bisan siya sa kagi, pero ginbaton mo siya. Kag nagapalanggaan ay kamo nga doha. Abi mo, tay? Malipayan ako sa amon nga pagpalanggaan ay nga doha. Pero pamatsya ko tayo na may kulang gid. Ronald. Oo, gali tayo. Hindi ko gidabi madumduman kung taga-diin ako. Ha? Buhay pa ba lang akong mga ginikanan, tay? Buhay pa ba lang ang akong mga utod? Patay na sila, Ronald. Ba? Gina? Oo. Ikaw na lang nabilin. Kaganti sila napatay. Nakita nila nga nag-unongay kita nga duwa. Ginbaton mo ako. Nyama ako sini. Hindi na sila pagpaminsara. Okay ka lang? Oo, Gina. Oo, okay na ako. Kanami sang bangko sa puno sang engine mingo. Samtang nagatulutan ako sa layo. Bah, may nagapadulong diri Isa ka babae? May kinanglan siguro. Bah, dadaragid ang pagkaduya sa ako, no? Hulaton ko siya, Dre. Kaya basi may pamangkot siya sa akon.
Mayong hapon. Mayong hapon man. Ba, Ba? Ginatulok niya ako. ikaw gid. Ha? Ikaw gid. Ikaw. Ba? Naghibi siya. Ba? Nga ginakos mo ako, ha? Ikaw gid. Ang madugay ko na naginapangita. Ba? Dali lang gid bala. Dali lang gid. Hindi ako makaintindi sini. Sino ka bala? Ha? Nga gulpe mo lang ako ginakos. Wala ka na nakakilala sa akon. Wala na. Ba? Sino ka? Ha? Ako si Regine. Ang asawa mo. Ha? Regine? Ang asawa ko? Janay ka? Hindi ako makaintindi siya. Kakakuhan. Si Gina ang asawa ko. Hindi ikaw. Kuno mo. Ginpanaguan mo gid kami sang anak mo. Ba? Anong ginahambal mo nga ina? Ha? Hindi ka na magpaabo-abo pa. Kung hindi ka na sa akon, kung hindi ka na sa anak naton, hindi na kami pagintuha pa. Charlie, palangga ko ikaw. Palangga ko ikaw. Ba? Dali lang! Dali lang! Ako latanay! Langga, nanong ka? Nga daw hindi ka mapahamtang. Gina. Gina, may isa ka babae nga nagpakilala sa akon. Siya kuno si Regine kag-asawa ko. Ba? Ano? Gina, sugiri ako. Maluoy ka. Sinugid bala ako, Gina. Sinugid bala ako. Ronald. Mayong aga. Mayong aga. Ikaw si Regine? Oo. Nga, tani. Pwede bala ako makasulod? Pwede. Salamat. Regine. Regine, I'm sorry. Ako gali si Jenna. Ang ginaupod-upod sa bana mo. Ano? Ikaw ang ginbulos ang bana ko? Magkalma ka. Magkalma ka. Amoy ning matod-tood ka na tabo. Ano ino? Hindi. May nagahigda sa dalan? Kagwasak ng motor siya. Hingagahon ko siya. Manawag ako sa bulig. Dalon siya naman sa ospital. Pumakaruluoy man ang tao nga ini. Madali-dali ako.
Sadin ako. Sadin ako kasakit sa ulo ko. Magkalma ko. Ari ka sa ospital. Ospital? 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 Kamusta ka na? Anong ngalan mo? Kagtaga din ikaw. Kakwan? Wala ako sa mga nadumduman. Nga. Sino bala ako? Sino ako? Dito ko gintanaw nga hindi siya makadumdum siya pangalan kag siya nagliligan. Kinabala ko siya nga siya si Ronald. Kag naguptalay kami sa isang kabalay. Regine, natunan ko na nga palang gawin ang bana mo. Natunan ko na nga palang gawin. Jenna, saan ka nagalin? Kuan. Ronald. Hindi ako si Ronald, Jenna. Nadamdaman ko ng tanan-tanan. Ano? Ako si Charlie. Kag may asawa ka, girl. Isa ka, anak. Pasensya ka na, ha? Kag salamat sa mga ginboling mo sa akon. Hindi ka akig sa akon. Hindi. Hindi ako akig sa imo kay kon siguro. Kung wala ka, ayan, patay na ako. Jenna, ang akon lang ginapanghayo sa imo. Tagay ako sa kahiluhayan. Tagay ako sa kahiluhayan. Charlie? Regine? Charlie? Regine, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos tungod nadumdaman ko ng tanan-tanan. Pasensya ako, ha? Wala sang kaso. Naintindihan kong ang balatsagon mo. Abi ko, ginbaylo mo na kami. Hindi ko inamay mo, Regine. Palangka ko ikaw. Palangka ko nga ito, anak. Paano si Jenna? Nag-istoryahan na kami. Ginbato niya ng iya kapaslawan. Regine, Charlie, pasugdi ako. Katabunan kong mga kakulangan ko sa inyo.
Pasugti ako nga ibalik naton ang aton nagligan. Charlie! Mga kabyanan, nagmalipayon si Charlie kag Regine sa ila paghigugmaanay nga duha upod sang ila anak. Samtang si Jenna naman ginbaton ang iya kapaslawan. Mga kabyanan, diri kang nagdakop ang aton drama nga ginatiguluhan ang Nagligan. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Production sang 106.9 ESFM Community Radio. 106.9 ASFM. Tula,